Дингӕнджыты форум арӕзт ӕрцыд абон Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы пысылмон диныл хӕст адӕм канд Цӕгат Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Ахӕм мадзал арӕзт ӕрцыд дыккӕгӕм хатт. Ӕмбырды ӕрдзырдтой алыхуызон социалон проекттыл. Ӕххӕстгонд чи цӕуы ныридӕгӕн ӕмӕ бакусын кӕуыл хъӕуы, уыдоныл. Зӕгъӕм, Мӕздӕгӕй сӕрыгон фӕсивӕд ссыд, уыдон фехъусын кодтой, ацы аз дыргъдӕтты цы тыллӕг ӕрӕмбырд кодтой, уый ӕххуысхъуаг адӕмӕн кӕй байуӕрстой, уый. Уыимӕ ма ныхас цыд, фӕсивӕд кӕрӕдзийы хуыздӕр куыд ӕмбарой ӕмӕ иумӕ куыд кусой, ууыл. Рамбурдӕнцӕ сӕ проекти хӕццӕ. Алкӕмӕдӕр си ес ӕхемӕ проект, мӕнӕ социальный куст ке фӕццӕунцӕ, уобӕл кӕнунбӕл. Ма ес, цӕмӕй бакосӕн ами нӕ кӕрӕдзей хӕццӕ сабурдзийнадӕбӕл, уарзондзийнадӕбӕл уӕхӕн проекттӕн ӕгасӕй дӕр. Махмӕ дӕр ес уӕхӕн проекттӕ мӕнӕ нӕ Иристони ке кӕнӕн, удта раздӕр ке кодта ма нӕ фӕндуй дарддӕр кӕнун уӕхӕнттӕ ес пусулмӕнтти ӕхсӕн, пусулмӕнтӕ ма киристӕнтти ӕхсӕн. Уотхӕнӕ ма цӕрӕн мах еу зӕнхӕбӕл, еу Иристони ма цӕмӕй ами сабурдзийнадӕ уа, е нӕ фӕндуй.